Ég óttast alltaf að því að við vorum svo fljót að verða framsýn og jákvæð og góð að ég óttast alltaf svona pínu að við gætum verið svolítið fljót að hætta því líka. Og þess vegna finnst mér svolítið mikilvægt að við festum okkur í sessi og sýnum að okkur sé alvara. Við erum öll hluti af samfélaginu og við séum öll ólík. Þá verður þetta samfélagið okkur allra. Og þetta er amma mín, þetta er Silvía. Hún er æði.